kaukauwa tiko ena Turaga kei na kena levu ni nona kaukauwa. Dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa ka vorata na ilawaki ni tevoro. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata. Eda veivala tale ga kei ira era sa liu. Dua. Kei ira era sa kaukauwa. Rua. Kei ira era sa vakaveitaliataka na butobuto kei vuravura oqo. Tolu. Kei ira na vavakoso yalo ca ni veiyasana vakalomalagi. Hallelujah. Do you know that there are fallen angels rejected by God and they control the space? Hallelujah. That's why we need prayer warriors to clear the air. Qo era vaka tu ira na Air Force, paratroopers. They fight the battle in the air. So when you pray, your prayer just go to your ceiling and come back. Because there are fallen angels kicked out from God because they are very disobedient like Lucifer. Emeni. Ko ira sa veitaliataka na veiyasana vakalomalagi. Kaya vata kei au, vavakoso. Kaya vata kei au, vavakoso. E vica na ivavakoso e tiko na Marika na kena wase e 5? Dou kila? Na tevoro ka curumi koya tu vavakoso. E dou kila? 2000. E vica? 2000. Ia mai, wilika mai na kena ikava, talatala qase Waqa. Wilika mai na kena wording. Kei ira era sa vakaveitaliataka na butobuto ni vuravura oqo. Kena ikatolu ya, mai. Kei ira na veivavakoso yalo ca. Kei ira na veivavakoso. Dua na ivavakoso e 2000. Na veivavakoso, kena ibalebale e vica sagavulu tale na udolu na vavakoso times 2000. Hallelujah. So you need to pray and pray and pray and pray and pray. Go to your quiet time. Amen. Keitou tiko mai Black Rock na mataka nikua, masumasu tiko. Hallelujah. Noqu rai mada ga mai, au rai mai Nadi, au raica na, e vaka e spiritual sleep. Vaka e dua na moce. Moce tu na tamata lotu. I just stood there. When I face Nadi Town, which is in line with Matavolivoli and Namaka, and I look to the airport, and I look to Sabeto, and I look to Viseisei, there's a spirit of sleepiness. O cei e veivakamoceri tiko? Qo, ko ira na veiyasana vakalomalagi. So when you pray a lot, you open the passage. That's why when you speak in tongue, o ira sega ni taura rawa, baleta iko Morse code i lomalagi. Amen. Speaking tongue is a Morse code that Christian use when they speak to their God. Ni ra vakarorogo tu na yalo, na vavakoso yalo ca, kena ikava. Ra rogoca ga na rorogo, ra sega ni kila na cava e cavuti tiko. Baleta o koya mada ga e cavuta tiko, e sega ni kila na ka e cavuta tiko. Na Kalou ga e kila na ka e cavuti tiko. Praise the Lord. Okay, mai kemudou kece, dou duri taucoko e yasana qo. Kemudou tovata tiko. Emeni. Kaya mai o ratou tovata. Okay. Qai kaya na iVolatabu, ia dou vakayaragi na iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou na valuta kece kina na yalo velavela kece qo. Dua na dina. Kaya vata kei dina. Dua na mission. Dua, dua ga mai. Dou vauca e tolomudou na dina, kaya mai dina. Kacivaka i cake dina. Ni ratou va na vanua ya, dua ga, o dina ga e rawa ni cancel-taki iratou yadudua. Hallelujah. The truth can fight every battle. The power, the principalities, the dark world, and the fallen angels. Dua ga, o dina. Kaya mai dina. Ni ko dina ga, ni ko dina, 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 dina. You want to cancel the four areas of battle? Tukuna o koya, dou vakayaragi ena iyaragi ni Kalou. Dina. Hallelujah. E dua na bolebole levu vei keda, baleta qo na dina qo sa mau dredre sara ga na laurai. Sa lailai na dina, sa levu ga na kaki. Praise the Lord. Praise the Lord. Totoka na uniform ni da lai lotu. Totoka na uniform ni da lai cakacaka. Totoka na uniform ni da cakava e dua na ka. Uniform sa totoka. Vakacava na dina? Praise the Lord. Praise the Lord. Vakaemeni tu mai, vakaemeni tu mai, vakaemeni tu mai. Nomu dina mada ga ko lasu tiko ena loma ni nomu dina. Praise the Lord. Ka mai dina. Ka mai cake dina. Hallelujah. Da dina ki vuravura, da dina na noda cakacaka, da dina na noda bula vakayago, da dina na veiwekani, da dina na noda yasana, da dina na soqo vakavanua. Lako ga mai na lotu, levu ni yaraneke kei na dai. Praise the Lord. So how can you fight principalities? How can you fight powers? How can you fight the ruler of dark world? How can you fight the fallen angels? You can't. You will be defeated even before you start. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kena ivakaraitaki ga, ratou oca ga ko ratou na mai tara stage na tomitomi tale na benu. Emeni. Benu ga. Na ka e lasa kina ni o keda ga na iTaukei keda dau benu ca. Emeni. Emeni. Sa daba na tiko vakalewelevu, sa daba na soqo vakavanua, sa daba na soqo vakoro, sa daba na lako i valenilotu. Ia benu tawa vakararawa. Praise the Lord. Na benu qori na sign ni vakaveitalia. Indiscipline. Lako tu ga na basi, cagi na ituba na juice bottle. Lako tu ga na basi, cagi na ituba na ola ni roti. Lako tu ga na basi, cagi na ituba na qanisila. Hallelujah. Praise the Lord. Sometimes we don't want to connect our spiritual life in the church and our physical life wherever we go. We don't want to connect. We want to live a life that is of false, a life that we covered up. Iko vunitaki iko tu ga. And I tell you, you'll miss the mark. You'll miss the opportunity to be a blessing. You'll miss the opportunity for you to be the target of the angels to bring the goodness into your life. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Sa ri vinaka na Turaga, e? Lululu mada vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, o iko duatani, iko duatani, iko sega ni vakaveitalia. Hallelujah. Iko tu vakavinavinaka, iko matau, iko maqosa, matau, maqosa, rairai vinaka, malie, totoka, uasivi, kemu irairai. Emeni. And the Bible says, wili tale mada vei keda, dou vakaiyaragi. Now go into verse 14. O koya mo dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou vorata rawa kina na siga ca, ia ni dou sa kitaka kece mo dou tudei. O koya mo dou qai tudei ni sa vauci tu na tolomudou ena lomadina. Vauci tu na tolomudou ena lomadina, matai. Ka sa tu e loma. Awa, awa. Raici koya vinaka sa mai na cauravou qo, mai. Vauci tu e tolomudou. The Bible says, it's like a bell to you. Vauci tu e tolomudou. Emeni. Na kena ibalebale e maroroi iko. Taqomaki iko. Emeni. Sega ni yaco vei iko na madua. When you talk about this weapon, you are talking about a Roman soldier at that time. Era dau dara tu na liku leca, qai curumaki loma na sitila. E liku leca, qai curumaki loma na sitila. Ia ke sega ni beleti na liku ya, ena lutu i ra. Ia ke sa lutu i ra na nona liku, ena qai cava? Ni sa lutu ga ko dina, lako mai ko madua. A lot of people, they face with the challenges of this life because they are not faithful. Ke ko lasu nikua, lasu ni mataka, lasu tiko, lasu tiko. Dua na siga ko na pono. Ia ni ko sa pono. Emeni. Dau tukuni dua na vosavosa vakaperitania, caught with his pants down. Na cava e taluva? Taluva na beleti. E taluva na dina. When you are sitting here, if you are watching on television, when you have what we call truth, wherever you go, you can stand alone because truth. If you go to a workplace, regardless of what happened to you, because of truth, you will be safe. If you are becoming a Christian and you are very faithful to what you're doing, regardless of what the people say, you will be stand fast. Baleta cava? Ni ko tamata dina. Au sa veivakatonaki nikua. I want to challenge our life today. Young people, girls and boys, men and women, ta and na, uncle and auntie, we must put on the first armor of God, and that is faithfulness. Tamata dina. Ka vata kei au dina. Dina na ka lalai, dina na ka e sega ni laurai, dina na ka e sega ni nomu. Dina na ka lalai, dina na ka e sega ni laurai, dina na ka e sega ni nomu. Praise the Lord. Hallelujah. Dua na koronivuli au lai vakaitavi vei iratou na mataka nanoa. Keitou lesu ga mai Black Rock, keitou lako sobu vei iratou. Hallelujah. Au qai tukuna vei iratou, today will never come again. If you put your faithfulness in the ground, today will be the history into your school. You run into the paddock called Prince Charles Park, which will not be easy. Make sure that you are faithful in every little thing. And I was sharing with them, see that hill there? We call it Black Rock. In 2002, 2003, 2004, 2005, nobody saw us as a family going up there to pray every morning. But because we are so faithful from that time, the Bible says, ni ko dina na ka e sega ni laurai, God will put you on a rooftop for people to see. And I told them, if you continue to be faithful, if you left Suva and you come here and you don't have a good term with your parents, after this, call your parents, ask for forgiveness, because you are going to run to the ground. Faithfulness. Tamata dina. Ena qai biuti iko na Kalou ki na dela ni vale me ra raici iko na tamata kece ga. De dou vosa tiko vei dua nikua, vuki veisau na nomu cakacaka. Because no confirmation. You struggle with your work. You struggle with your relationship. Just check your faithfulness. Check-taka ga nomu dina. Au sa vakarau tinia na Bible study ena mataka ni siga nidai. Ko na va taucoko na area of battle that is front of us, on my right, for those of you that are watching. You need, number one. Sega ni noqu, this is not my idea. This is not what I say. This is not my word. This is what the Bible says. Qai vauci tu na tolomudou ena. Vaka e dua ga e vakarorogo tiko nikua. Qai vauci tu na tolomudou ena. Ka vata kei au dina. Vakarua dina. Vakatolu dina. Vakatolu dina, dina, dina. You'll never go wrong. Wherever you go, I tell you. Hallelujah. Sometimes we rely on our talents. Sometimes we rely on our gifts. Ia ni balavu na ilakolako, drop o talent. Balavu na ilakolako, drop o gifts. But the faithfulness will continue. Au dau vakaitavi vakalevu, levu na timi lelevu, provincial, national team. Au tukuna, e rawa ni totoka nomu talent, rawa ni totoka nomu butu, rawa ni totoka nomu speed. Ia na nomu dina ena qai basika na gauna ni yavavala. Gauna ni dredre, gauna o test-taki kina, qai dau basika na dina. O cei e dina? O cei e dina? Emeni. Emeni. Sa vakasaqara ko Pailato na cava na dina, qai kaya ko Jisu, ni sa kila na dina, iko na sega ni cakava na ka ko cakava. Na qai tukuna o koya, na cava na dina? Qai cegu taro tu, sega ni dua e sauma rawa. Na cava na dina? Because he doesn't know what is the truth. He said, "Bring the basin of water. I want to wash my hand. There is something that I'm missing." He's missing the truth. Kauta mai na pese ni vuluvulu, sa mai vuluvulu. Sa qai kaya vei ira na qase ni Isireli, dou qai lewa na ka dou cakava vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Niu sa sega ni raica vei koya e dua na cala me gadrevi kina me mate. I have not seen any sin or any wickedness in him for him to be crucified. Up to you what you want to do, but I want to wash my hand because I want to have nothing against this man. Ni ko sa kila na dina, na dina ena qai sereki iko. Vakasausau mada vua na Turaga. Haleluya. Au kerei iratou na matasere ena siga vinaka nikua. Haleluya. Duri ga vata kei au. Solia mada ga e dua na miniti se rua na miniti mo vosa vinakataka na Kalou ena vuku ni nona vosa ena siga levu ni siga edaidai. Hallelujah. Take on the full armor of God. You must ensure that you take on the belt of truth to save you. Wherever you're listening from and whatever you're going through this life, it's a big challenge to put on the armor of God because you have to fight against. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise your mighty name. We glorify your name. Vanua ga ko duri kina, sega ni dua e raica nomu masu. Nobody knows what you say. Nobody hears what you are praying for. But God knows. Hallelujah. Rua ga, tolu na miniti, masu ga mai. Vakarorogo tiko mai na television. Masu ga mai. Hallelujah. Vakarogoca ga mai na mataka ni siga nidai na ka e tukuni tu yani. Taura me nomu ena mataka ni siga nikua. Thank you, Jesus. Vakarorogo tiko mai valenibula. Vakarorogo tiko mai valeniveivesu. Vakarorogo tiko mai na vale, davo tiko mai vale. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise your mighty name, Lord. We glorify. We thank you, Father God, for this morning. We thank you, Father God, that you are speaking to us. We thank you, Father God, that you are reminding us that we are not fighting against flesh and blood, that we are fighting against principalities, powers, ruler of dark worlds, and the fallen angels from heavenlies. So we need you. We need you now. We need you here. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kua tale ni masu i ra. Masu mai cake. Hallelujah. Ke sa oti na nomu masu, qai sere vata kei iratou na matasere. Just experience and acknowledge His presence in this place. O rasitiria sandaramamayana. Oh, we glorify your name. Hallelujah. Jisu. O, na vakalevu na Kalou. Jisu. Jisu. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona vosa. Na tuberi da vakatavulici tiko kina ena mataka ni siga nidai. Ke ko dabe mai na bus stand, vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya. Sega ni dau lesu tale mai na o ni sa tau oti na kena uca na wekaqu. De dua ko vakarorogo tiko mai, wawa basi tiko mo gole tiko i Lautoka. Se vakarau mo lako sobu ki Denarau, se mo lako ki Namaka. Ko rogoca tiko na Bible study ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Ko vakila ni nomu na wekaqu. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Haleluya. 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 O, mo ni laveti na Kalou. Na vakalevu sara Turaga na nomuni vosa. Mataka ni siga nidai. Sa laveti, rokovi ka vakavinavinakataki na yacamuni Jiova na neimami Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Na vakalevu na nomuni vosa Turaga sa mai ravutaki na neimami Kalou. Kaya na nomuni vosa na Vakatakila, na noqu Kalou, 3:19. O ira kece ga ko ni sa lomana, ko ni na vunauca cudruva me gumatua ga me veivutuni na neimami Kalou. Na manual kece tu i vuravura Turaga, me rawa ga kina na bula. Ia e sega ni dua Turaga na Kalou ni sa ca tu na bula me ikosi, me itakele Turaga, me vinaka kina na bula. Ia na nomuni vosa Turaga e malai na co, mira na kena sena. Na nomuni vosa sa dodonu, matata, qai savasava. E dua beka vakarorogo mai na bus stand, e dua beka Turaga e nona na neimami Kalou na mataka nikua. Sa rokovi, laveti na neimami Kalou na dina, na mana ni nomuni vosa ena mataka nikua. Vosa vinakataki tu ga kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Haleluya. Vakacobocobataka mada ga na Turaga ena mataka ni siga nidai. Lululu sara vei koya toka yasamu. Qai tukuna vei koya ena mataka ni siga nidai, ni ko sa rogoca ga, cakava sara kina e dua na ka. Kaya vei keda na iVola Tabu, ia na tamata vuku sa rogoca na nona vosa, qai cakava kina e dua na ka ena mataka ni siga nidai. Tara nona vale ena delivatu, liwa mai na cagi, coka mai na dobui, tama ena uca. Sa tudei na wekaqu, vukavuka toka yasamu, o na qai tudei ga kevaka o foundation taki ena nona vosa ena mataka nikua. Vuku sara vei koya toka yasamu, a tara na nona stage, tara tale ga na valelaca, a qai mai tomi tale ga na benu. Vuku sara vei koya toka yasamu, e sega ni tukuni kina mo vakaciriloloma tiko na vanua iko duri tiko kina. Au sureti iko, biuta mada ga na valelaca, toso mada ga mai ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Oh! Mai. Haleluya. Mai, mai, mai. Taura mada, wawa mada, wawa mada. Vuke vei koya toka yasamu, na noa, a kuvu na yavamu. Haleluya. Duka levu, na co e yaco sara i durumu, na nomu lako sobu, lako cake. Vuki vei koya nomu masa, isa mai vafensi tu. Ko ni vafensi vale. Hallelujah. He's a fencing God to a simple people. Hallelujah. Oh! Ai, biuta mada na valelaca, toso mai. Ke ko sa duri tu na bus stand, sa vata tu na basi. Yavava lako mai na vanua dave tu kina. Hallelujah. Hallelujah. Laveta, laveta, io. Ai. Ai, Wavuro me, wavuro, Hallelujah. Cici tale mai, cici tale mai. Iratou vakavakarau tu ga mai na Mission Boys. Hallelujah. Vei keda na mataka nikua, cici tale mai, cici tale mai. Ke o sa vodo tu na basi, kevaka tu ga na yavamu i loma ni basi. Oh! Hallelujah. Cici tale mada. Ke ko vakarorogo tu mai nomuni vale, cici tale ga mai na vanua cava ga iko vakarorogo tu mai kina. Hallelujah. Veiyasai vuravura, vakavinavinakataka na Kalou in the comfort of your living room. Hallelujah. Kaila mada, kaila mada, kaila mada. Hallelujah. Kaila tale vei keda. Niu kidavaki iratou sara tiko na Mission Boys ena mataka nikua. O kaila tiko ga, qai suka tiko yani. Hallelujah. Hallelujah. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Hallelujah. Ni ratou duri tiko ga na Mission Boys, na vanua ga iko duri kina, kaila mada ga vua na Kalou. Hallelujah. Kidavaka sara tiko na nodra bula na cauravou ena mataka ni siga vinaka nidai. Ke ko via duri, duri. Ke ko via yavavala, yavavala. I go searching for terms, searching for terms to define you. Awesome God, oh, you blow my mind. 'Cause you're more than amazing, massively grandiose. You blow my mind. You blow my mind. You are bigger than I can imagine. Extremely glorious. You blow my mind. You blow my mind. You're more than amazing. Massively grandiose. You blow my mind. You blow my mind. You're bigger than I can imagine. Extremely glorious, Lord. You blow my mind. You blow my mind. You blow my mind. You blow, you blow, you blow my mind. Oh, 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 ibakalamishi. You blow, you blow, you blow my mind, my mind. Oh, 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 ibakalamishi. Your creation is endless. Endless. Your blessings countless. Countless. You make me speechless. You blow my mind. Your creation is endless. Endless. Your blessings countless. Countless. You make me speechless. You blow my mind. You blow, you blow, you blow my mind. Oh, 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 ibakalamishi. You blow, you blow, you blow my mind, my mind. Oh, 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 ibakalamishi. 'Cause you're more than amazing. Massively grandiose. You blow my mind. You blow my mind. Bigger than I, bigger, bigger, bigger. Extremely, extremely, extremely glorious. You blow my mind. You blow my mind. Nothing I need is beyond you. Awesome wonder, miracle worker. Oh. You blow my mind. You blow my mind. Jesus, you blow my mind. You blow my mind. You blow my mind. Ibakalamishi, ibakalamishi. Jesus, ibakalamishi, ibakalamishi. You blow my mind. You blow my mind. Hallelujah. Vakasausautaka mada na Turaga ena siga levu vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu, Jope 22:21. Kilai koya mada ga mo drau veivinakati. Ena yaco kina vei iko na vinaka ena siga levu vinaka edaidai. Iperiu 11:7. Kevaka e sega na vakabauta, dredre sara mo na vinakati. Koya ga torova na Kalou oqo, dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Saumi ira ga era sa vakasaqarai koya ena siga levu vinaka edaidai. Vakasausautaka sara na Turaga ena siga levu vinaka nikua. Ni na kidavaka tiko na imatai ni tukuni yalo vei keda ena mataka lailai vinaka edaidai. Cavutu mai na koro Navoci, Nadi, vakawati vei talatala qase Iliesa Samusamu Vodre. Lima na isolisoli, bless-taki rau kina na Kalou. Cakacaka vaka full time ena loma ni ministry vinaka oqo, veiqaravi tiko ena Navatulevu zone ena mataka vinaka edaidai. Vakasausautaka sara na Turaga, ni da na kidavaka tiko na bula ni radini talatala qase Raeme Samusamu Vodre ena mataka lailai vinaka nikua. Joni Toluwalu. Ni sa lewa na cagi ki na yasana sa digitaka, ia kau sa rogoca wale ga na kena rorogo. Kau sa sega ni kila na yasana sa lako mai kina se na yasana sa lako yani kina. Sa vaka kina ko koya dua sa sucu ena Yalo Tabu. Dauvunau 11:5, ia me vaka ko sa sega ni kila na ilakolako ni yalo, se sa tubu vakaevei na sui na kete ko sa makete, sa vaka kina ko sa sega ni kila na cakacaka ni Kalou, ko koya sa bulia kece ga. Ena mataka tale ni siga vinaka nikua, ena roro vinaka nikua, qi lavetia, qi rokovia, qi vavinavinata kina na iloloma na Kalou ina lequ cola. Haleluya. Vavinavinata kina mai ko kelala na iloloma na Kalou, qi tamuduri rewa ena roro vinaka nikua. Qi vavinavinata kina ena siga vinaka nikua. Ni rawa ni tau tu na lo ni mata na Kalou ina lequ cola. Mai na 14 na yabaki sa oti. 2008. Qu sa qai yabaki 39 ke. Qu sa tara e le na digidigi ena siga vinaka nikua. Qi tamunumi dei nia me qu vavinavinata kina na iladru cola na leda veiliutaki. Madam Global Director Aunty Rai, quluqulu me kua na gauna me qu vavinavinata kina na lemu cola ena siga vinaka nikua. Qi kila tiko na iko donumia tu na lemaru cola na veiluveni na lemu qaqa ni masu. 2002, 2003, 2004. Maru dau solia tu na lemaru ikatini ni lisi ina ivuwaru ena siga vinaka nikua. Haleluya. Qi vavinavinata kina kei na lemu qaqa ni masu. E rawa ni qu la mai dure kaikai ena siga vinaka nikua. Qi tamunumi dei nia me qu vavinavinata kina kemuni na lewe cola na tamata quaqua ni Kalou. Vavunautaki kina na Kalou kaikai, na tata ni Kalou quaqua. E rawa ni save-taki ke e le na lo ni nadi, e rai koya na tamata e sa tamrewa ena siga vinaka nikua. Qi vavinavinata kina kei na Kalou ena siga vinaka nikua. Qi tamunumi dei nia me qu vavinavinata kina na lequ vuniwere ena siga vinaka nikua. Na cola talatala qase Samu ena siga vinaka nikua. Na cola ni veitokoni ena siga vinaka nikua. 2006 maru qai la mai sota. 2008 maru qai toso me ko ni yatuyatu ena siga vinaka nikua. Qi laveti kei na Kalou na le vaio me la mai tokoni ti au. Na coco ni Kalou na yaloqu cola mai na gauna soele. Qu rogo na tata ni Kalou ena dela ni mateni, ena dela ni vavitaila, qu taba tara tututaki nia na yaloqu sa cau vikalawa ena siga vinaka nikua. Baleta sa qu vece vua i Lamesi, Tamlame, na lako e Salaga ena siga vinaka nikua. So qi vavinavinaka kina kei na Kalou na lewe cola ni rawa ni to la mai varogo na domo ni Kalou ga tokoni ti au i le ni yatoyato. E sa na lala leqa kei na suki taku ena siga vinaka nikua. Duri tu koya e le na yalo ni nadi ena siga vinaka nikua, e rai koya na tamata e tamrewa. Qi dau koya vakalevu o yau e le na yalo ni nadi qu sa bau teqelaki vina ena siga vinaka nikua. Na vavitalia, na valoloma ni cola, na sese raurau, i kila ti vinaka koto ena siga vinaka nikua. Ia qi vavinavinata kina na Kalou a qai save-taki na yaloqu cola ena dela ni mateni. Qu kova koto vei Rasewa ena siga vinaka nikua. Na Kalou kala qai rogo na yaloqu tagi, na yaloqu masu. Baleta sa qu koya Turaga, o yau qi sa wate tiko na cola ena siga vinaka nikua. Baleta sa lequ, qu yago, qu yalo, a sa tamrewa tia ena siga vinaka nikua. Ia qu tamu kele tia vaile na Kalou koya le. O koya dau varogo na ledra qaqa ni masu na tamata ivalavala ca, na dela ni mateni ena siga vinaka nikua. Qu tamu kele tia ni koya tu na tata ni Kalou. E yawa na isulu jitaqa koya voleka ena siga vinaka nikua. Qu qai tiki duru qu vece vua Turaga, me yau e le na vanua e maroroi kina na lumu savasava. Koya le na 2006 qi koya koto ena siga vinaka nikua. 2006 qu qai la mai toso ko ni yatoyato ena siga vinaka nikua. Koya qi vavinavinata kina kei na Kalou ena siga vinaka nikua. Ni veisautaki na Kalou ena siga vinaka nikua. Mai na vavitalia ni cola ena siga vinaka nikua. Mai na dau mateni, mai na dau lasa ena siga vinaka nikua. Na kana marijuana, na vavitalia. Qu bau yaco vuni tavunasa e linadi ena siga vinaka nikua. Ena siga vinaka nikua, mo qi kila tiko e le na le ni nadi valoloma ena siga vinaka nikua. Ia qi vavinavinata kina na lima ni Kalou. Tamu lekaleka vale na yaloqu cola ena dela ni lequ tagi, na lequ kerekere. Na Kalou koya qi sota vei na lequ qaqa ni masu ena siga vinaka nikua. Koya qi vavinavinata kina kei na Kalou ena siga vinaka nikua. A qai levu na koya levu tara na Kalou ena yaloqu cola. Qi saravia, qi saravia na koya tara na Kalou. O mamutou na yaloqu vuniwere, ma ti vaga na vitacini e ilele ma tu tokatoka. Ina lamatu loma ni bai, maji vitaci ni sewa, i le lamatu tokatoka. A qai loma ni bai levu. Era itata na koi na voci na siga vinaka nikua, qo koya maji tamu kila tia, o cea solia vei mamu toka na qwele. Maji kila tia ga na Kalou e tokoni ti mamu toka na siga vinaka nikua. Ina lequ loma ni bai, qi tamu vatara ke i le na some qona, i le na mateni, i le na kana sawasawa, qi vivikara tu ga koya na veisiga. I bati ni sala i taku na mateni, ra la mai some na siga nikua. Bati sa ri loma ni bai levu, e uta le qi no ina loma ni koro, se na tokatoka na siga vinaka nikua. I qi vakavinavinakataki na Kalou ni seivataki ni mamu vavitacini, mamu na lewa ni siga vinaka nikua. Maji sara vei tu na koya tara na Kalou, me na lala. A lala le na koya maturewa tia, na valoloma tu ga na cola. Bale se na cola beci, na cola biligi, bale sega na jigijigi matu tara na siga vinaka nikua. Ia na gauna matu qori vivalo ke vai dua na Kalou ni siga vinaka nikua. Maji sara vei tu ga na koya tara na Kalou ni siga vinaka nikua. Haleluya. Na Kalou kole varautaki ne va na lori e kele tu i were. Haleluya. Na H1, 12 seater. Na Voxy, 7 seater. E ri LH rua ro kokoru. Qale na taxi, qale na private car. Ina siga vinaka nikua. Ia nikua mo ni sa kele koto le na waqa ina farm ina siga vinaka nikua. So yale na koya ga e rawa ni tara na Kalou ina siga vinaka nikua. O yau qi dau mataku na vodo basi, qi dau mataku na vodo van, qi dau mataku na me sivi ti na lori ina siga vinaka nikua. Ia nikua me qu vacimu. O yau qi sa full license. Qi full license. O yau muni ga sa na koto vei au na learners ni PSV, basi era PSV tu na lori, draiva ga na PSV, so na lori kele tu. A sa tarogi au noqu brother, cava muna check na PSV, qo ka kerekere. Qi sa draiva koto ko koro na lori kece ko yale. Me qu tara na lequ PSV, me qu rawa ni draiva ni siga vinaka nikua. So yale na koya rawa ni tara na Kalou ni siga vinaka nikua. Qi matabole tia vei muni kova ni siga vinaka nikua. Vei ko i sarasara koto me. Ma ko sa rawa ni tara vei la na ni na ji ni siga vinaka nikua. E veisautaki na vale na lequ cola. Haleluya na siga vinaka nikua. O yau qi tacini tale na lequ vuniwere. Qi sa vaviagoni. O koro vei qo o rere vinaka ina siga vinaka nikua. Qi meru na koya ni Kalou, qi rogo tiru mocemoce na masu. Qi meru na veisiko, maji soli taxi na cina. Ga na koro vei qo qi tamaduataki na vale na koya na ji. Era i vasi, era vagono vei au qo koya. Tamra vale ni qu cakitaki na koya na Kalou. Basi na koya levu tara ina lequ cola. Ina siga vinaka nikua. Ma koro ni veisautaki na Kalou. Ma koro ni veisautaki na lena laini na jeri. Koya na tamata ni tamra qi tamba taru tututaki nia. E le ko i varorogo, e le ko i takoso na siga vinaka nikua. Na Kalou e sa tabu isau vale na siga vinaka nikua, e sa tabu bere. Haleluya. E koya na le tata na siga vinaka nikua, mu tamu sa jigitaki ni au. O yau qi jigitaki ni koya na siga vinaka nikua. So na dredre e cavi la tavia, numia koto. E no koto le na Kalou, koya e jigitaki na koto na lemu cola. Koya e mata ni were, ni lala na mata ni were. Ina siga vinaka nikua. Qi lavi sake na Kalou ina siga vinaka nikua. Na koya levu i tara na lequ cola na siga vinaka nikua. Nikua qi qulu drau tu ina veisiga. Haleluya. Qi sa wavutaki na koto i lela bisinisi ina siga vinaka nikua. Na LH, na H1, e wavu koto i dua na drau. Qi qulu 200, qi qulu 180 ina veisiga. Io sole na koya e rawa ni tara na Kalou, vei ira koya na tamata tavurewa. Haleluya. Ina loma ni bai ga ko. Ina loma ni bai ga ko. Haleluya. Qi vavinavinakataki na kele lemu cola ga tirai. Lemu cola ga silevu na siga vinaka nikua. Na lemu tu dau cavu tia tu bale sa na lequ vuniwere na voci. O na voci na siga vinaka nikua. Ina tokatoka i ono na loma ni koro na voci na tokatoka i Vunayawa. E tutaki na tu ga na Kalou ina siga vinaka nikua. Maji na tabu vasuka valia na vica ni Kalou vei mamutou. Ko qi lavi sake na Kalou, qi vavinavinakataki na kena Kalou. Ina siga vinaka nikua, tabu ni midai nia. Me qu valesu na leqa vua na Kalou na lagilagi. Na cecere na rokovi na dokai me leqa koto ga. Ina siga vinaka nikua. Ka vei keda na iVola Tabu, ni dou sa kila ga na dina, na dina na qai sereki kemudou. Vuki mada ga vei koya toka sa mo qai tarogi koya, o Rajini a koya e yaco na sese raurau, qai tarogi a rau me a sa, o iko e yaco koto ina cava? I sa rewa voi lia na lewe tu qo ni Nadi, me koya qo koya, me na sese raurau, lia na LH, ka qai vaciri loloma lequ ina fiber. Koya vaka, i matavodo fiber vuni, rewa voto, ni ko sa kila na dina, na dina na qai sereki iko. Vakasausautaka na Turaga, ena siga levu ni siga nidai, ni na kidavaka sara tiko na nodra bula. Haleluya, na Nadi Region Women's, ena mataka ni siga vinaka nidai. Haleluya. E vusi caka rere mai yangai, yangai yu vangi yamani va, anau kerasia na toki e toki waia, ia pai e tanana. Vakasausautaka sara na Turaga na mataka nikua. Vuki vei koya toka e yasamu, iko tiko i ke, se ko tiko tale mai na dua na vanua. The Bible says, 1 John 5:11, "This is the testimony that God has given us eternal life. This life is in the Son. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son does not have the life." This wonderful morning. Hallelujah. Noda tukuni yalo tarava, Talatala Qase Leseri Varo, cavutu mai na koro ko Namotomoto e Nadi. Dua tiko na isolisoli, full time tiko. Turaga kei na marama, na turaga oqo matataki tale ga e Nadi. Soka vata kei na rakavi, bau lai qito sara i Tahiti. Da vakavinavinakataka ni sa bulabula vinaka tiko. Rawa ni mai duri me tukuni yalotaka na vinaka ni Turaga. Vakasausau mada ga ni da kidavaka tiko na nona bula ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Emeni. Ka na Aisea 66 na tikina e 2, na ka kece ga oqo e bulia na ligaqu. Ka kece ga oqo. Ka kece ga oqo ena tu mai. Sa kaya ko Jiova. Tamata ga oqo na goleva. Tamata sa yalomalumalumu, ramusu na yalona ka rerevaka tiko na noqu vosa. E vakacava tiko na yalomu qori? Yalomalumalumu tiko se yalo kaukauwa tiko? Praise the Lord. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Noqu mai duri tu qo. Dua qo sega ni dau kila na Siga Tabu i liu. Sega. Rara qo noqu qito na veisiga tabu. Ka tiko tale qase, dau soka, io dau soka qo. Matataki Nadi na rakavi na soka. Lai soka sara mai Tahiti, 1975, 1976, tua tale ga i New Caledonia. Praise the Lord. Vakaveitalia ni bula. Lesu mai na soka, mateni na kena vakaveitalia. Amen. Lasa vakavuravura taucoko. E dua e kila vinaka tiko qo. Au vakavinavinaka vua na Kalou niu sa mai duri tu qo. Emeni. Ena siga levu vinaka nikua. Ka rawa ni vakavinavinaka. Hallelujah. Vei rau na veiliutaki ni loma ni soqosoqo lotu qo. Qase levu. Emeni. Hallelujah. Global Director. Kei na matavuvale veiliutaki. Ena 2006, rogoca, au suka mai na cakacaka, au tabana ni bokobuka na airport. Au yabaki 36 noqu cakacaka na tabana ni bokobuka. Au tiko na fire, qase levu e tiko na tabana ni control tower, vasobu, vasiro waqavuka. Au suka mai na dua na cakacaka, dua na yakavi, 2006. Dabe toka Radini, se bula kina Radini, vata kei dua na marama, lako tu mai Lautoka, dau caka ulu. Oti drau veitalanoa, au taroga na marama qo, koya kaci Waji vei au. Vasu, na cava vinatia? Tukuna sara, Waji, ko koto mai toka na DVD. Qi sara ga mo sara vei au na DVD. Ko sa donu. Toro DVD qo, butu na dela ni TV. Siga Moniti ya. Siga Vukelulu. Praise the Lord. Siga Vukelulu, au day off. Qai 6 na kaloko sa vakatukuni vei au meu sisili, meu sarava na DVD qo. Au on-taka na DVD qo, rauta na 6 na kaloko na yakavi, siga Vukelulu. Na DVD qo e vunau tiko na notou qase levu, emeni, e dua na vanua mai Suva. Qai vunau tiko na Aisea 5:11. Aisea 5:11, sa ca na tamata e sauta na gunu yaqona, mataka caca, bogi caka, mateni na waini. Au sa qai rogoca vakadua. Noqu tai e talatala ni tabana levu. Praise the Lord. Noqu vale voleka, au vakaloga vakalima, vakaono, vale ni lotu Namotomoto. Au sa laveliga na mata ni TV. Noqu sara TV duadua tiko. Au sa laveliga, au sa tukuna vua na Turaga na TV. Turaga, nikua sa na oti vale noqu sauma yaqona. Praise the Lord. Sa biri vei au na lemu tatakoto vei au na vosa ni Kalou ni siga ya, e sa noqu sara tu ga. Oti na vunau, kacivi Radini e vasaqa tiko, dabe mada i ke. Sega, e sa lako tu na vunau, raica na turaga e vunau tiko, o koya e cakacaka na control tower, au cakacaka na fire, keirau veikilai, keirau dau gunu yaqona ena fire, kila vei ni toka se levu. Ina airport taucoko na vanua ni gunu yaqona duadua ena fire. Vunautaka tiko na yaqona, nikua. Au sa tukuna vei Radini, nikua, au sa na sega ni gunu yaqona tale vakadua, 2006. Gauna ko e na tamaqu lailai, sa qase tiko, a turaga ni mataqali tiko. Nikua sa na oti vakadua na gunu yaqona. Sa katakata ko baleta na cava, baleta na vunau oqo. Qai tukuna o koya, raica o momo sa malumalumu tiko. Sa ra kila kece tu qo ni leqa ga o momo, o iko na gunuva na bilo mo turaga ni mataqali. Au sa kaya vua, sa sega ni bibi vei au na ilavo ni lisi, gauna ya na ilavo ni lisi tauni qo, a dau taura tiko na yavusa e tolu. Ilavo ni lisi levu na taura tiko turaga ni yavusa, turaga ni mataqali. Au sa tukuna vei Radini, sa sega ni bibi vei au na ilavo ni lisi, sa sega ni bibi vei au na tutu vakaturaga ni mataqali. Au sa rogoca na vosa ni Kalou oqo. Baleta na cava? Na biu tu mai na ilavo ni lisi, biu tu mai na tutu vakaturaga ni mataqali. Au na duru ni mata ni Kalou, baleta kaya na iVola Tabu, ena mate vaya dua na tamata, ena qai muri na siga ni veilewai. Na cava meu na kaya vua na Turaga niu sa na duru ni mata ni vei? O yau e yali botoboto sara tu ga. Sa katakata o koya, sa duri vale ni kuro, e vorolaka na yani kana taucoko. Au tukuna, kena levu vorolaka, koya na qase qo, e sa na sega ni gunu yaqona tale vakadua. Haleluya. Vakasausautaka mada na Turaga. Praise the Lord. Oti ga e dua na gauna ya mai leqa na tamaqu lailai. Oti e dua na yabaki, caka ni vakananumi, se na yabaki dua, caka na kena tanoa. Me sa lewai kina o cei me sa veisosomitaki, me sa tu lewe ni mataqali. Au sa dabe oso na lewe ni mataqali. Sa ra tu lewe ni mataqali na yaqona ko sa tau tu. O cei me sa turaga ni mataqali, tu vavaotai sa kovo koto. Ko sa na turaga ni mataqali. Praise the Lord. Sa kau mai na qitana au ka lailai, sa marau na lewe ni mataqali. Sa li na turaga ni mataqali vou. Praise, sega ni kila tiko o ira, au sa rogoca oti na vunau ya. Emeni. Sa lako tiko na marau, sa vacobocobo, au sa tukuna, au vavinavina vakalevu, dou sa digitaka tale meu sa turaga ni mataqali. Now back. Praise the Lord. Qori noqu madigi qori. Kena ikarua ga, dou vosota na lewe ni mataqali. Au sa na sega ni gunuva na yaqona. Praise the Lord. E biu vakasauri na yaqona, ta na coqo na qita kei na ukelele. Ko na turaga dau veivagunuvi sa vacuka na simeda sa dusi au mai. Emeni. Yaca ki mako i tamu, so me na bilo yaqona ki tamu tu lewe ni tutu. E vosataki au vaqo, vosataki au vaqo. E sega ni bibi vei au. Oti sa lai tukuna lotu cava leqo i kau koto me koke na lotu cava leqo. Nona qai tukuna noqu lotu sa vaka e dua na yalo taga sa buebue mai. Emeni. Se vacuka tiko mai simeda sa cevu kumuni na simeda o yau. Ko ni tovolea mo dusia noqu lotu. Na bose nikua na bose ni turaga ni mataqali, tabu te bose ni lotu. Ko ni siosio mugusu me dusia lequ lotu, lequ lotu, lequ lotu ga, lequ lotu, lequ lotu ga. Sa kila o koya sa cala sa tiuni ra, tabu solia na bilo. Sa donu ko ni solia vei au na bilo. Praise the Lord. Oti ya, e lako vava mai na veitarogi vanua vakava. Matai, karua, katolu, sa kau liuliu veitarogi vanua, Ratu Viliame Tagivetaua. Varo, noda itovo na kai Viti, me dua na bilo yaqona, me dua na itutu. Vakavanua, wili kina turaga ni mataqali. Au qai tukuna vua na tiki ni lesoni ya, keirau veikilai vinaka. Turaga na Ratu, Aisea 51, sa ca na tamata e gunu yaqona. Sa ca na tamata e sauma yaqona. Au na sega ni gunuva na bilo yaqona. Praise the Lord. Qai tukuna o koya, macawa rua mai qo keitou na lesu tale mai. Tou qai lesu mai, a ra tukuna, qo sa oti ni tou lesu mai qo. Sega ni gunuva na bilo yaqona o Varo, keitou sa solia vua na itutu ni gunu yaqona. Emeni. Varo, duri mai, sign nomu ivola qo, 200 challenge, sota na itutu qo sa sega ni nomudrau. Au kaya tiko qo ni da vakaio na vosa ni Kalou. Emeni. Levu na ka sa yaco tiko noqu vale nikua. Koya tukuna na cani mama, emeni, dua tale ga na van sa kele tiko i vale, cici tiko de na rau, rua na private car, dua na qele tiko i yasa ni tauni na Nisaqamu school, dua noqu cauravou e teitei tiko kina, dua tale na qele tiko na Rasi ni Ratu na Vula, emeni, dua noqu cauravou sa cakava tiko na nona vale, loma ni vale tiko ga. Noqu mataqali, sa cicivaka tiko dua na bisinisi na Malamala Beach Club. Ina Nadi Bay qori. Era ciciva mai na ka valagi na veigauna. Sa volai mai na brochure ni Malamala qo, the first beach club in the world. Au qiri vua na CEO o Brad, "Hey, how come you write this down? First beach club in the world." Qai tukuna o koya, "This is the only beach club, only on one small island, ono ga na eka. Levu na beach club qo, de na rau na veiyanuyanu, na mainland." Au laveta, au rokova na Kalou ena siga vinaka nikua. E cakacaka yaco ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Nikua, na yabaki mai qo, na vula o Epereli ka 25 ni siga, me yacova kina ka 70 na yabaki noqu bula. Qu tamu tadra via valia. I le dau vavitalia na cola ko na Siga Tabu. Qi valesu na lequ vua na lagilagi cecere me sa lia talia koto ga. Praise the Lord. Ka vei keda na iVola Tabu ena mataka ni siga nidai, na 2 ni Korinica 5:17. Kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. E lako tani veika makawa, raica sa yaco me vou na veika kece ga. Na wekaqu, ena sega ni veisau tale na wai me waini. Ena sega tale ni ta na highway na Wasa Damudamu. Na wekaqu, ke sa rawa ga ni veisau e dua na bula mai na mateni, mai na vavitalia na Siga Tabu, vuki vei koya nomu yasa, na cava lequ e se vo me tarava iko na Kalou mo qai veisau ke ena siroro vinaka nikua. Vakasausautaka na Kalou ni kidavaki iratou sara tiko na Mission Boys ena mataka ni siga vinaka nidai. Vakasausau, vakasausau. Can you please clear the dance floor? I repeat, can you please clear the dance floor? Na Kalou e takosova iko ni ko vakasaqarai koya. O koya e takosova na nomu hunger for him. God comes to you because your hunger, your zeal, your passion. Amen. Until people speak, then you know that your arrows is reaching where it's supposed to reach and make you a person that you're supposed to be. So when we celebrate, make sure you get ready. Make sure you are ready for the celebration of what God can do. High five mada vei koto ka sauma, kama, mai, mai. Aleluya. Vakasausautaka sara na Turaga ena siga levu vinaka nikua, kaya na iVola Tabu na Same 157, 56, veika kece ga e cegu rawa. Dodonu me daru vakavinavinakataka tiko na Turaga ena siga levu vinaka edaidai. Vuki vei koya toka e yasamu qai kaya vei koya, e cava mai caka ena siga levu vinaka nikua? Baleta na cava? Nona itikotiko vakaturaga ko lomalagi, e tutu ni yavana ko vuravura. Ka kece daru taukena dela ni vuravura oqo, e tu duadua ga na qeteqete ni ligana ena mataka lailai vinaka nikua. Vakasausautaka sara na Turaga ena mataka lailai vinaka nikua. Ni na kidavaka sara tiko na ikatolu ni tukuni yalo vei keda. Cavutu mai na koro Navoci, Nadi, vakawati vei qase Usaia Kalivakatoga, ono na isolisoli veivakarautaki kina na Kalou, cakacaka vaka full time ena mataka lailai vinaka edaidai. Veiqaravi tiko ena Nadi zone ena mataka lailai vinaka nikua. Vakasausautaka mada na Turaga ni da na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Steri Kalivakatoga, me na mai tukuni yalotaka ga na ka levu sa cakava na Kalou ena mataka lailai vinaka nikua. Amen. Praise the Lord. Na Joni na kena wase 1 tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Na Roma na 12:12. Dou reki ena inuinui, vosota na ka rarawa, ia tiko ga na masu. Au duri ena mataka ni siga vinaka nikua meu laveta, rokova na Kalou levu na Yalo Tabu, ni rawa ni vakatara vei au meu duri na aua vinaka oqo, me mai vakatusa na vinaka, na talei ni bula e vakararavitaki na bula vua ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka na bula nei Qase Levu, na bula nei Aunty Rai, ni rawa ni tiko vei rau na veivakadonui, na veivakabuti ki na noqu bula, meu duri ena mataka ni siga vinaka nikua meu mai vakatusa na vinaka ni Kalou. Vakavinavinaka tale ga ki na bula vua na marama na tinaqu, ni au susugi au tu mai, au susugi liga dua tu ga. Ia au vakavinavinakataka na veisusu vinaka, dua na marama yalo vinaka, dua na marama veivakatavulici, veivakatonaki, au rawa tu mai kina niu mai duri kina ena mataka ni siga nikua, meu mai vakatusa na vinaka kei na talei ni Kalou ena siga edaidai. Au vakavinavinakataka na Kalou ni bau tao na loga ni matana, solia vei au na kaukauwa na aua vinaka nikua. Au sega ni kila niu na mai na tukuni yalo na siga edaidai. Ia na loma ni bogi sa lako yani na qiri, sa tukuni meu tukuni yalo. Ia ni se bera ni lako yani na tukuni yalo na siga nanoa, dua na malumalumu ni yago levu kei na mosi ni qavokavoka ena mosi ni mataqu yacovi au. Au sa vaisulu tu mo lai vuli meke, au sa sega ni rawa ni lako baleta na malumalumu sa yacovi au. Ia nikua au via butuka sobu na nona lawaki ca na tevoro, na veika e cakava. Loma ni bogi sa lako yani na qiri, au sa kaya, au sa apology mada ga niu sega ni rawa ni tukuni yalo. Ia qai kau vakavinavinakataka na Kalou mataka nikua, na gauna au yadra mai sa yavavala na mate ni yaloqu. Vaka e vakananuma vei au na Kalou, vagalui ena gusu ni meca, vakananuma na veika levu e cakava na Kalou ki na noqu bula. Au sega ni marama rawarawa na veika au lako curuma loma ni matavuvale. Au lotu Wesele tu ga mai, na veidraki ni bula au lako curuma loma ni matavuvale. Vakasaqara na vakacegu, vica vata na isoqosoqo lotu au lako kina. Ia na loma ni soqosoqo lotu qo na marama na tinaqu e tu ga mai Vanua Levu, e rogoca bete o, rogoca o koya e dua na veivakalotutaki e caka tiko i Savusavu. Lako mai o koya vei au i Nadi, qai kaya o koya vei au, daru lako mada na isoqosoqo lotu qo. Au kaya sara vei koya, na lotu cava tale mada qori? Kaya o koya, kerea mo daru lako mada ga kina. Au mani vakayacora na veika e vinakata ni kila niu na sega ni cakava vei koya ena ora tu na mate ni yalona. Au qai vakavinavinakataka gaunisala ni Kalou vei au, me tao na loga ni mata ni Kalou vei au na siga ya. Na gauna au lako yani au lai lotu, qo na ka e yacovi au. Dabe mada ga loma ni valenilotu na Living Hope, dua na ka na noqu veiraiyaki. Au vakaraica na nodra vakavinavinaka. Au vakaraica na nodra veiciciyaki, vaka meu vakalelema baleta lotu Wesele e sega niu cakava kina. Ia au qai rokova na vosa ni Kalou, na gauna e lutu kina, au sega vakadua ni kila ni bula na Kalou levu na Yalo Tabu. Na gauna au sa lesu mai vale, au sa mai vakila e dua na ka. Sa vaka na mata ni yaloqu, e lesu na marama na tinaqu i Vanua Levu, na yaloqu sa lako tiko. Na gauna au wele kina, o ratou na luvequ, o ratou sureti me ratou lai Sunday school. O ratou lesu mai, ratou kaya vaqo, na, tou lako mada ga i na lotu qo. Au mani muri iratou yani. Au vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki, na bula ni Qase Levu, bula ni Aunty Rai, na bula ni veivakatavulici, na vosa bula ni Kalou, veivakatavulici, veivakatonaki loma ni soqosoqo lotu qo. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, vakarorogo, na bula ga ni vakarorogo, talairawarawa, na bula ni yalovinaka kei na vosota. Vua na turaga na watiqu e sega ni rawarawa, na gauna sa rogoca kina o koya na lako ni lotu, na lotu qo ni vunautaki kina na gunu yaqona, qai kaya o koya vei keitou, nomudou lotu, nomudou ga, dou kakua ni yaco noqu iyaya ni yaqona. Au sa qai vaqo, na nona iyaya ni yaqona tu vaqo i uluqu, na vanua dou masi yani kana kina, e tu sara i loma ni rumu. Ia au sa ga sega vakadua ni dau sauma na nona vosa. Au sa qai claim-taka ga na vosa ni Kalou, Turaga, kevaka o ni sa kaya ni ca, ia kemuni o ni na cakava. Turaga dau gunugunu yaqona. Ni sa mateni, sa tiko na plan ni gunu, na lai mateni. E keitou guilecavi na veitinani, ke tagi o ratou na gone. Sa sega ni dua na ka e kauwaitaki mai kina o keitou na veitinani. Na ilavo e vakayagataki, lai vakayagataki mai na mateni, lesu mai sa mateni tu mai, mavoa tu mai vata kei na lala. Au sa qai kaya vei iratou na luvequ, dou kakua vakadua ni kana mo dou vakaraitaka vei koya. Tou na vakani koya tale, tou biuta vei koya, tou vakatusa ni Kalou oqo e rawa ni cakava ena mataka ni siga edaidai. Na gauna keitou sa lotu, dou kaya tiko na luvequ, Ta, tou lai lotu, via taura beka e rua se tolu na yabaki. Sega vakadua, kaya ga o koya, au na lako na lotu Wesele. Qai dua na siga levu au sega ni lai lotu, au tauvimate, au davo i vale. Na turaga na watiqu e kauti iratou na luvequ i valenilotu i House of Peace i Nakavu. Na gauna lesu mai kina qai sa rai, au rai yani sa raici koya sa tara mai na dari ni yaqona, na vanua e toka kina. E dua e toka na vanua ni savasava i cake, e dua e toka loma ni rumu. Sa taura mai, au sa tarogi koya, ka ni cava qori? Ka sa rau koya, sa nona ikanakana na koli. Au rokova doka, au vakavinavinaka na Kalou. Na vosa ni Kalou e bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sega vakadua ni vakavulici na lolo kei na masu. Loma ni soqosoqo lotu qo au sa qai lolo kei na masu. Dabe toka ga e loma ni vale, au lolo, au masu. Wilika toka na vosa ni Kalou, tagi toka e loma ni vale. Au vakavinavinakataka na Kalou, kaya, Turaga, ke mani rawa ni kaya yasa ni vale niu rairai lialia. Se mani kaya niu lialia, niu duadua ga tiko e loma ni vale. O koya, era kaya na tamata niu lialia. Ia nikua au vakatusa tu na Kalou oqo ena mataka ni siga edaidai, o koya e cakava. Qai dua na gauna ga gunu tiko na watiqu i loma ni vale, au sa rogoca o yau na vosa ni Kalou. Au sa kaya, Turaga, o ni qai raica na watiqu, na gunu sa kauta mai loma ni vale. So na ka e cakava sa sega ni vunitaki vei au. Au dau qai kerea vua na Yalo Tabu ni Kalou, lai vakasulu mai vei au na yalo vinaka, na yalo ni vosota. Me kakua vakadua ni tarai au na veika kece ga e vakatara mai na vu ni ca me bolea kina na noqu bula. Au qai laveta na Kalou ni solia vei au e dua na yalo ni qaqa. E solia vei au e dua na yalo ni doudou. Kacivi vakaitalatala, sega ni ka rawarawa. Sa kaya o koya vei au me keirau veibiu. Positive tu ga na noqu vakasama ni kila niu na kacivi na siga ni mataka, na vakaveitalia. Au vakavinavinakataka na bula ni talaqase tu Andrew, na bula ni talotori, rau kila na dredre. Na veika au lako curuma, au sega ni dau taura vakamamada. Na veivakatavulici, na veivakatonaki rau dau biuta vei au, dau taura matua. Na gauna au sa kacivi kina vakaitalatala, au kaya vaqo, e rawa ni kacivi vakaitalatala na watiqu se vakaveitalia tu. A qai kaya o koya, o tala, tauri vei au, sega ni nomu leqa qori, nona leqa na Kalou. Na dela wale ga ni vakarorogo qai taura matua, taura dei. Na ilakolako na Kalou qai veisautaka na daumateni. Veisautaka na vakaveitalia ni bula ya. Qai dolava e dua na mata ni katuba vei koya, lako ni Australia. E sega ni dua e ka e sauma. Na gauna oqo sa tolu na yabaki na neitou veibiu tu. Ia au vakavinavinakataka na favour ni Kalou, keitou dina tiko ga vakaveitinani. Na taubale na veisiko ni kai oti au full time. E dua na ka au dau mosita na veika e lutu mai vei rau na bula ni veiliutaki, me rau vatonaka. Na bula ni veisiko, na bula ni ciciva, na masu. Qo na ka au dau cakava tu. Ia qai au vakavinavinaka me bau duri na watiqu. Me bau vakatusa, me vakavinavinakataka tu mai vei iratou na luvequ. Na bula wale ga ni dau vosota. Dredre na mosi, lako curumi. Au vakaio tu ga vua na Turaga na siga vinaka edaidai. Ko vei challenge taka kina e dua na marama, iko kaya tu beka ni sega ni rawa. Au kacivi vakaitalatala na watiqu se mateni vinaka sara tu ga, se vakaveitalia sara tu ga. Yaco na veivakamaduataki, na gauna ni veivakalotutaki me taceba tu mai na mateni. Au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni vosa tu na mata ni yaloqu. E vakadeitaki au, e vakaukauwataki au, e vakatasui au e liu mo kakua vakadua ni vakataotaki au na veika au lako curuma. Au vakavinavinakataka na Kalou ni vakarautaka vei keitou na motoka. Au vakanananu tu me dua na qele. Au kerekere, lako vakatolu noqu vola ni kerekere vei iratou na trust na kova cake. Sega ni dua na ka e matata mai kina. Ia veivosaki ga na itokatoka, dua na qele soli vei keitou. Au rokova na Kalou, vakavinavinakataka, loma ni bai ga qo. Na ilakolako ga qo, full time. Vakaio tu ga na veisiko, bula ga ni vakarorogo talairawarawa, bula ga ni yalovinaka kei na vosota. Au rawa ni vakadinadinataka na Kalou ni veivakarautaki, veisotavi na ka iko kaya tiko qori ni sega ni rawa. Na Kalou oqo e rawata ena siga levu vinaka edaidai. Au vakasuka tale vei koya na cecere, na dokai, na vosa vinakataki me nona tiko ga ena siga levu vinaka edaidai. Tolu ga na ka e tukuna na tamata, iko na sega ni kila. Dolodolo ni gata ena dela ni vatu, vuka ni manumanu ena dela ni tawaca, se na sala ni waqa ena loma ni wasawasa. Ia ka na daunivuku, me vaka ko sa sega ni kila e lako vei na yalo se lako tiko ki vei. Sa vaka kina sa tubu vakaivei na sui na kete i koya na sa bukete, na wekaqu. O na sega vakadua ni kila na cakacaka i Jiova. O koya sa bulia na ka kece ga. E ka tiko Radini, e sa tabaki tu vatalatala. O tata se cut vinaka sara tu ga. Vuka vei ko caka tiko e sa mukai tukuna, o nomudou ta e tiko mada ki vei. Se ko dua tale ga iko vakarorogo tiko mai. Haleluya. E gova tuata, e viri uaua ko tomra. Ko a wale mutu vava, lia na siga ena veisau. vakasausautaka na Turaga, vuki sara vei koya toka o Samu. Sa rauti yada vinaka ga na tata ni Kalou cola. Haleluya. Ena siro rau vinaka nikua, kidavaki ira sara tiko na Mission Boys ena mataka nikua. Me marautaki leqa rona vu ni cola, laviliutaki vutu mai du mai yacova. 20 ni yabaki marautaki. U cola mai, u cola yatu. Me marautaki leqa rona vu ni cola, laviliutaki vutu mai du mai yacova. 20 ni yabaki marautaki. Au yavutaki na vunilagi, i malowai na madigidigitaki, na waqa tekivu me sa na serenali, i Methodist Isu me mai kavetani. Sa kena va na kea totolo, e kuretaki yavavala dua na toso, na yalo sara tekivu me ra tasoro, Souls to Jesus veiqaravi me ra cola. Na vuniwere me koya boto, a tu na isa vosa yaco vula ono, ka leya tatavunataki ni yayati, na wai Viti yaco vakivavalagi. Haleluya. Durero, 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 durero. Haleluya. Ikuca koto, durero kei koya vea. E ikuca vali. Haleluya. Oh. Soni lotu, tolavia. Ni veiletaki voli ga ni Yalo Tabu. Na meca taucoco ragu tu ni sobu. Haleluya. Ulewe ono tekivu na tu na sobu. E siviyaki, e vunaki ga na sauri vani vata. I tata doladola tu na kena sala. Tu mai rogoca ka sarava noqu mata. E suka lewa, a lagilagi, na cecere vei Jiova mai lagi. Keimami dabe ka vaka na matayati, ina wale levu se bera ni bako lagi. U yalo ga, u yalo ga, u yalo ga, me tu dodonu ga. U yalo ga, u yalo ga, u yalo ga, me tu dodonu ga. U yalo ga, u yalo ga, u yalo ga, me tu dodonu ga. U yalo ga, u yalo ga. Haleluya. Vakasausautaka mada ga na Turaga ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Ni da rogoca tu ga na sere ko dure, ko qai sua tu vakamalua na veiwekani. E sega tale ni tavoci na dua tale na matasere. Haleluya. E tavoci tu ga na loma ni soqosoqo lotu, o ira ga na noda male voice. Haleluya. Ka ra vakaitavi tiko na kena cicivaki tiko na vosa ni Kalou na Joshua Run-a-thon. Ena vica ga na vula keda sa vaka na dakuya. Vuki sara vei koya toka Samu, vakasausavi koya ni sa kidavaka sara tiko na buli talaqase Simeone Bale, HQ na announcement tiko vei keda ena mataka ni siga nidai. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Vakasausau sara vakalevu, vakalevu sara, vakalevu. Dodonu me vakabulabula nomu vakasausau. Baleta ni keda sega ni namaka me mai combine e rua na region nikua. Sega ni dua e kila, sega ni tuva na national event for 2022, e sega. Ia na Kalou qai vakatara me caka nikua. Kena ibalebale na nomu itavi, vakavinavinakataka na Turaga. Vakasausau mada ga. Vakasausau ena siga levu nikua. Noqu itavi vei keda na vakananumi keda, vakatokai tiko na HQ announcement. E wase tiko ga vakava na kena imatai ga, keda dau kidavaka na Yalo Tabu ni Kalou, vakavinavinakataki na veiliutaki. Kena karua, na noda dau vakananumi ga na ka e vakatokai tiko na constitution. Kena katolu, na noda dau vakananumi na veika rau nanuma na veiliutaki meda kila na soqosoqo lotu. Veimacawa, ena veisiga tabu ni bera eda dau vakananumi na noda comms kece e tiko ena loma ni soqosoqo lotu, na kena ikava na noda soli. Au kila ni ra sa tiko na, o ira na tara tiko na veleti ni soli. Vei keda na tiko nikua, kua ni o ciqoma qo me vaka ga me dua ga na ka me rawa. Oti ga oti. E dua na ka meda nanamaki mai kina ena siga levu nikua. Sureta nomu bula, lave sara e ligamu imatau, kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu. Mai cake sara, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Kaya sara vei koya toka e yasamu, e rogo lailai, e rogo levu na noa na jia. Lave tale mai na ligamu, lave mai na ligamu. Vakabulabula, vakabulabula. Kevaka e leka na nomu icegu, tu cake, mo rawa ni o tara vinaka. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Soqosoqo lotu Koroivolu, ena rua na region, e sa i Viti, na yasana e 14, mai na veiyasai vuravura. Da vakavinavinakataka na veiliutaki vei kedatou i Korovolu, au kerea me keda na tu cake kece. Tu cake vakasausau na noqu itavi, meu na acknowledge-taki rau na veiliutaki kei na vuvale. Nomu itavi na vakasausau, nomu itavi na vakasausau, qase levu, radini qase levu. Ratou bula na gone era tiko kece nikua, qai vakavo ga o SPO Fia mai na vanua levu o UK. Mataka nikua keimami cavuta na vakavinavinaka ni kemudou tiko kece ena yasayasa vakara, sega beka ni tuvatuva ni headquarters, na nomudou gauna ga vakavuvale, io ni kemudou nanuma me kemudou tiko ena kobani Koroivolu. Sa noqu itavi soqosoqo lotu me keimami vakavinavinakataka na nomudou bula, ni rawa ni kemudou vakatara na siga levu nikua me mai kobani kina e rua na region, me platform ena veiyasai vuravura. Soqosoqo lotu, vakasausau vua na Turaga. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Sa oti na vakasausau, qai tara sobu na nomu idabedabe. Kaya sara vei koya toka e yasamu, sa vavuci sa dina na nomu vakasausau. Emeni. Vica ga na ka mo vakananumi keda kina, na kena imatai, na noda constitution, keda na cavuta vata kece na noda vision statement vata na core values. Rogoca. Na kaukauwa ni dua na isoqosoqo lotu e vakatautaki na nomu kila vinaka oqo. Sa rauta me ra lako tiko i valeniveivesu ira na MP, ra vakatokai tiko na MP. Ira na vakalesilesi cecere ni matanitu, baleta na cava? Era sega ni kila na constitution. Keda vakavinavinaka vei qase levu vata kei radini qase levu, oqo na tiki ni noda dau vakananumi meda cavuta, mo iko kila. Qo me nomu guidance, me vakananumi iko mo kua ni cala. Me maroroi na soqosoqo lotu, na integrity. Me dua na soqosoqo lotu e sega ni dua e rawa ni cavuta kina e dua na ka, baleta na cava? E matata tu na nomu lako kei na nomu veiqaravi. E sa rui bibi kina nikua baleta e levu e rogo ga mai ke e lako i sana qo. Talatala qase, iko sega ni kila na cava mo cakava baleta na ka e dau vakananumi kina na veisiga tabu kece kei na veiloma ni macawa ki na ka e vakatokai the vision of the church kei na core values ni soqosoqo lotu. Kena ibalebale ni ko cavuta nikua, e a me baleti iko sara ga, nanuma ya. Talatala qase, tara na ka e dodonu me nomu, qai vakadewataka vakadodonu me vaka sara ga na ka e vakaraitaki tiko nikua. Baleta ena maroroi kina na soqosoqo lotu, ena sega ni dua na ka keda na dusi kina. Au sa nuitaka ni na matata ya. Au sa nuitaka ni keda na nanamaki ena veigauna kece ni national se na HQ announcement. Baleta iko na tara sara ga kina na ka me na vukei iko. Baleta na soqosoqo lotu ena siga levu nikua. Keda na cavuta vata kece na noda vision. Rua, tolu. Cavuta mai cake, rua, tolu. 35 na yabaki au cakacaka vakaovisa. Au kaya na uvi katakata ga meu cavuta na vision. Sa rauta ga me levu na gauna au reprimand-taki kina, au veilewaitaki. Baleta niu vakataratara tu ga na cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa. Kevaka me dua na tribunal section for the church, au kila e levu vei keda na veilewai baleta na cava? E sega ni kila na nona vision. Kena ibalebale nikua, nanuma ya, winning souls to Jesus at any cost. E va na ka me caka. To exalt Jesus Christ by naba dua. Naba rua mai cake. Kena katolu kailavaka. Mai cake sara na kena kava. Rogo levu toka na domodra na gone. Iko na qase. Sa rauta mo tu cake na noa qai levu na benu. Keda rogoca na kena vunau nikua. Ia na ka meda vakananumi kina mo kila vinaka na ka e vakatokai na vision state, na mission statement. Qo na nomu itovo kei na noqu itovo, na core values. Na bula e dodonu me keda na bulataka. E tolu vei keda. Rua, tolu. Cavuta vata kece, kena imatai. Kena ikarua. Kena ikatolu. Nanuma ya, e tolu, kua ni tosoya me va, kua ni tosoya me lima. Nomu bula mai na dra ni yalomu, e cava na qeteqete ni yavamu. Na tolu na ka qo mo dikeva kina nomu iloilo. Mo dikeva tiko kina nomu bula ena veisiga. Na holiness, righteousness and boldness. Holiness and boldness. Ena mataka nikua, au sa nuitaka ni na veivuke vei keda na Yalo Tabu. Vakasausau sara vua na Turaga. Katolu ni wasewase, na ka ga meda vakananumi kina, vica tiko vei keda nikua. Au na wilika duadua vei keda na kena imatai. Western Division Evangelism and National Combined Program from the 4th to the 9th of October 2022 in Subrail Park in Ba and King Charles Park in Nadi. Rua na vanua na macawa mai qo, au kila ni keda sa nanamaki kina. Au vakananumi keda mai na ikava, nanuma tiko ya mai na ikava ki na ikaciwa na iwasewase e wase tiko vakarua. Dua vei iratou na wasewase e Lautoka lako yani. Dua na iwasewase vei kedatou na vakatokai tiko na South West. Dodonu meda kila na vanua meda sota kina me matata vei keda. Kena ikarua, na daily and weekly prayer roster dispatch. Senior pastor and associate to oversee that all prayer sessions are genuinely conducted with fasting program for October. Ya na liquid for the first 10 days, followed by weekly 48 hours mission fasting. Wasewasea vakalalai mo rawa ni kila na ka e vinakati na naba rua. Kena imatai na daily and weekly prayers. Kena ibalebale talatala qase, associate, me kua ga ni biu mai na regional coordinators comms, me vala, me caka tiko na masu, me caka tiko na lolo kei na lolo vakaisoqosoqo lotu. Matai ki na ikatini mai na 6 ki na 6, oti ya sa qai vakamuria tu yani na 48 hours ka vakatokai tiko na mission fasting. Kena ibalebale talatala qase, noda itavi ena siga levu nikua. Emphasize prayer items, na ka me curu tiko i loma. Our nation, Fiji, and its people, God's will and miracles over the upcoming election, God's protection over Mai TV and national ministry, God's breakthrough and faithfulness over our prayer list. Kena ikatolu vei keda, grow spiritually and be part of available spiritual teachings and fellowship on all ministry media platforms. Fellowship must be attended, organized national, regional, national events. Koya e vinakati me keda tiko kina ena siga levu nikua. Me vakananumi keda e vica vata tiko na program ena veisiga. Tekivu mai na 5, na 8 na kaloko na Power in the Word, 11 na kaloko na MDH, lako yani na 2 ki na 4, kei na tiko tale na veisiga lotu levu mai na 12 ki na 1 na veisiga, Business House mai na 1 ki na 2, lako yani na 6 kei na veimama ni 11 ena bogi levu. Ya ga na ka au via vakananumi keda kina. Ni tukuni tiko vei keda noda tubu vakayalo, meda tiki ni veiporokaramu ni soqosoqo lotu ena veimacawa kece. So ga na ka me vakananumi kina ka vakatokai tiko na reminders, senior pastors and associate. Organize a venue for zone combine on Monday leaders training and Wednesday combined cell. Kena ibalebale tu kina noda itavi, ensure Sunday service in worship centers or zone combined to be conducted. Kena ikarua, monitor attendance and strategize the approach to make the fellowship more exciting. Kena ibalebale mo monitor, mo raica koya e tiko nikua, koya e yali, koya e yali. Cakava kina e dua na ituvatuva vou me rawa ni vakabulabulataki kina na nodra tiko na ivavakoso ena gauna donu kei na ka donu e dodonu me ra vakaitavi kina. Another reminder on Mission Sunday giving, no Fiji zone level deposit to ANZ ministry account. All deposit must be sent to your divisional finance manager at HQ. More details, refer to the ministry financial bulletin. Western Division Mission Sunday today. Contact SP Desmond Bale and Jack Rokotuiloma on your zone financial logistic. Au sa nuitaka ni sa matata vei keda o rau na rua. Rau kacivaki tiko vei keda ena mataka nikua, Talatala Qase Desmond Bale kei Jack Rokotuiloma, me vakamuria tiko ga na veivakananumi me baleta na kena vakacurumi na ilavo ni Mission Sunday ena ANZ ena siga levu nikua. Kena ikalima, watch, like, share all our daily programs on social media platform. Let's disturb the world with the word. Vakasausau vua na Turaga. Have a blessed week. Feel free to contact the HQ through any executive managers or regional coordinators for any clarification. My Jesus, my everything, Qase Levu and Global Director. Vakasausau vua na Turaga. Sureti iko tucake sara, tiko qori na veleti ni soli. Dua na sere mai vei iratou na worship team. Au sureti iko, cavuikalawa mai, tiko na nomu soli se sega. Cavuikalawa ga mai liu. Iko vakavinavinakataka na Kalou. Au sureti keda, tucake vata kece. Soqosoqo lotu, tucake. Tucake, tucake, tucake. Au sureti iko mo tucake. Meketaka mai na nomu soli. Vakavinavinakataki koya. Nomu siga na kaunakita. Na ka o via yalataka vua na Kalou. Iko sa soli oti na ivakavinavinaka. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Sa dina. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Aleluya. Sa dina. Aleluya. Sureti iko, toso voleka ga vei dua e tiko e yasamu. Tara ga na ligana ena siga levu nikua. Qai cabora mada ga e dua na nomu masu ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na Turaga ena siga levu nikua. Na vanua cava ga o tu cake kina, vanua cava ga o sema mai kina. Kevaka o tiko ena loma ni tent, se o tiko ena ruku ni vunibaka, se o vakarorogo sara mai vakayawa, se o tune in live tiko mai loma ni yasana e 14 noda vanua, na veiyasai vuravura, au sureti iko, vica mada ga na yatu vosa. Vosa vinakataka na Turaga ena siga levu nikua. Vakavinavinakataki koya. Turaga Kalou yalodina, na Kalou ni se bera vakadua ni veisau. Na ka ga e rawa ni kemuni cakava. Keimami raica e matanavotu ena siga levu nikua, Turaga, nomuni yalodina. 20 na yabaki sa oti, mai na dua ga na vuvale ratou lewe ono. Sa vaqo tu na kena irairai. Rua ga na region, Turaga, keimami mai sota. Sa vakavinavinakataki ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu neimami matanitu. Vinaka vakalevu, Turaga, na neimami bula. Vinaka vakalevu na veika kece Turaga, sa dau lewe ni masu. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Ka ga rawa ni kemuni cakava ena siga levu nikua na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na vuvale vaka NCF Turaga, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na neimami bula yadudua. Vinaka vakalevu Turaga na yalololoma kei na veika o ni dau vakadinadinataki kemuni kina Turaga. Me keimami sarava tiko ga kina Turaga, ni kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se kemuni luve ni tamata mo ni dau veivukiyaki. Ena siga levu nikua na ka kemuni cakava, kemuni raica mo ni dau vakayacora neimami Kalou. Sa ivakadinadina ena siga nikua. Ni keimami raica tu Turaga na matanisiga. O Turaga, matanisiga, na matanisiga na cagi e liwa tu. Sa ivakadinadina ni ka ga kemuni vosa ni yalayala kina. Keimami sa vakavotukanataki ena siga levu nikua na neimami Kalou. Sa neimami masu ni duavata. Sa neimami masu ni vakavinavinaka. Keimami nanuma tale ga na isolisoli sa tu e matai keimami. Na veika keimami solia me yaga kina na nomuni cakacaka. Na veika e nakita na mata ni yalo i keimami. Solia, so beka ra solia na nodra tithe. Ka ni loloma Turaga na nodra itei ena siga levu nikua. Ka vaka tale ga kina Turaga na veivalelotu kece. Ia sa vakara na Mission Sunday Turaga, era vakayacana. Kei na veika ra tagica e tu na nodra prayer list Turaga. Keimami sa vakabauta na siga levu nikua ni kemuni na vakavotukanataka. Me vaka ga nomuni dina Turaga na 20 na yabaki sa oti. Me vaka kina na siga levu nikua. Qori neimami masu sa ciqomi ena vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga. Sa neimami iVakabula dina talei e duadua ga. Vakasausau mada ga vua na Turaga ena siga levu nikua. Vakasausau, rawa ni tara sobu tale na nomu idabedabe. Haleluya. Ka va ni tukuni yalo ka iotioti tale ga vei keda. Cavutu mai na koro na Kalawaca na Mara Tailevu. Vakawati vei Radini Talatala Qase Evi Ratubuli, tolu tiko na isolisoli, cakacaka tiko vaka full time. Vica na title e toka e tabana, Divisional Coordinator Western, Regional Coordinator na Rewa Region, ka manidia tale tu ga ena Field Ops ena loma ni Pro Events Division. Niu na kidavaka sara tiko nona bula Talatala Qase Nemani Ratubuli. Vakasausautaka mada ga na Turaga na mataka vinaka nikua. Vakasausau, vakasausau vakalevu vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Kaya tiko vei keda na Same 7, Same 27. So era vakararavi ki na qiqi ni valu. So era vakararavi ki na ose. Io, iko kei au me daru vakararavi ga vua na Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka edaidai. Haleluya. Vakatakila 3:19. Ena siga vinaka nikua. Haleluya. Siga vinaka nikua. Me rokovi, me dokai, me vakavinavinakataki tiko na Kalou ena siga vinaka nikua na nona loloma kei na nona veivakarautaki. Ira kece au sa lomana, au sa cudruva me gumatua sara, me veivutuni ena siga vinaka nikua. Same 27:24. Haleluya. Tamata vakaloloma ko i au, ko cei me na sereki au ena loma ni yago ni mate oqo ena siga vinaka nikua? Sa rokovi ka dokai ka vakavinavinakataki tiko na Kalou ena siga vinaka nikua ena vuku ni nona loloma ki na noqu bula. Rawa ni mai duri ena siga vinaka nikua, mo mai vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa ka levu kina na vakavinavinaka. Kevaka e sega o koya, sega rawa ni mai tu cake rawa ena siga nikua. Au sa laveta kau rokova kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga na bula ni veiliutaki, bula ni qase levu kei na bula ni radini qase levu. Ina vosa ni Kalou vakadodonu, kaukauwa. Rawa ni mai duri kina noqu matavuvale. Rawa ni mai restore-taki kina noqu matavuvale. Dodonu me kavoro noqu matavuvale. Ena siga vinaka nikua qai vakavinavinaka vua na tamata qaqa ni Kalou kei na bula ni radini qase levu kei na vuvale vaqase levu. Ni ratou duri vakaukauwa me rawa ni mai bula kina noqu matavuvale. Au sa laveta kau rokova, kau doka, kau vakavinavinakataka kina na Kalou. So era dau kaya, kemudou sa qaravi rau tiko na veiliutaki. Sega, au via kaya vei iko vakarogo tiko mai. Ena siga vinaka keitou qarava tiko na Kalou. Nodrau Kalou na neitou veiliutaki. Nodrau Kalou na qase levu. Noqu Kalou na radini qase levu kei na vuvale vaqase levu. Ya na vanua keimami dau cibitaka kina. Baleta ni rau duri vakaukauwa na vica sagavulu na yabaki sa oti. Rawa ni mai duri kina noqu matavuvale. So tale ga na matavuvale dodonu me kavoro, veivala. Qai ra restore-taki baleta na vuvale oqo, nodratou duri vakaukauwa. Au vakavinavinakataka kina nomuni bula qase levu kei na radini qase levu. Ena siga vinaka nikua, levu na vanua au sa lako kina. Au a nothing, au sega ni kilai tu. Levu na tawani au sa lako kina. Se ra solia mai qo, talatala qase qo, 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 qo. Au cici gaunisala, talatala qase kele mada me solia yani qo, qo, qo. Baleta iratou na vuvale qo. Au kaya au sega ni dua tu na ka. Au sa mai dua na ka baleta na nodratou na vuvale qo. Levu era dau vosa, levu era dau kaya eso na ka. Au via kaya vei iko nikua, ke o vosa tiko mai tovolea mada, ni ko na kilai rau na noqu veiliutaki, o na qai kila na Kalou rau qarava ena siga vinaka nikua. Aleluya. E vakavinavinaka tale ga na zone au veiqaravi kina. ASP kei ratou na italatala Radini kei na vuvale. Rau na tautokona tu kina noqu bula, zone lailai sara na Navakai zone. Baleta na veilomani e tu na loma ni zone. Rawa ni ka kece ga e biu mai cake, rawa, baleta na cava? Na veilomani e tiko. Vakavinavinakataki na nodratou bula. Vakavinavinaka tale ga na nona bula Radini kei ratou na luvequ. Ena siga vinaka nikua na veitokoni vinaka. Sega ni rawarawa tu na cauravou duri tu qo. Ia au qai vakavinavinakataka na dravukasi, na kani, na vakaveitalia, na sokobeta. Vakavinavinaka ni duri kaukauwa na marama Radini, talatala qase, me rawa ni tokona tu na noqu bula ka lomana tu na noqu bula me rawa ni veivakina. Au vakavinavinakataka na nodratou bula na noqu matavuvale ena siga vinaka nikua. Au na duri ga ena siga nikua mo bolea e dua na italatala qase, mo bolea e dua na ASP, mo bolea e dua na italatala, dua na qase ni lotu. Sa via batabata beka na nomu lako vata kei Jisu, se o sa via virataka na tauyalu. 16 na yabaki niu sa tu na ministry qo. Sega vakadua ni druka, sega vakadua ni lutu. Au sa cabe cake tu ga, au sa cabe cake tu ga. Au bolea kina e dua na italatala qase, dua na ASP, dua na italatala, dua na qase ni lotu. Sa batabata tiko na nomu toso vei Jisu. Duri tu qo, rogoca na tuku ni yalo qo me vakabulai iko. Dau kaya vakalevu na nodaru qase levu, kua ni biuta na vale i madrai. Ke oti na madrai, na falawa, na witi ena sega ni oti. Kua vakadua ni biuta na madrai, vale ni madrai, baleta na vale ni madrai e tiko kina na veivakarautaki, o na kana na mamau, o na vakabulai, baleta ni o tiko ga ena vale ni madrai. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu ena siga vinaka nikua. Au na bolea kina e dua na taciqu vakaitalatala qase, dua na taciqu vaka-ASP, dua na taciqu vakaitalatala, vakaqase ni lotu. O sa via viritaka tiko na tauyalu, o sa via mai tatau tiko vua na qase levu se radini qase levu, mo sa tu mada i sumuri. Au via kaya vei iko, rogoca na tuku ni yalo qo me rawa ni vakabula na bula. Levu na gauna o sa tukuniyalotaka na ka lelevu, cava qai vesuka kina? Dei tiko taciqu me vaka na noqu dei tiko. Au sa raica na ka e cakava na Kalou. Noqu matavuvale sa rise cake ga, sa rise cake ga. Baleta na cava? Baleta niu tiko ga ena vale ni madrai. Tolu ga na ka au na via wasea kina na tukuniyalo ena siga vinaka nikua. Matai ga, na kaukauwa e tiko vua na lolo vaka-Esiteri. Kena ikarua, na noda dau vosota na cakacaka ni Turaga. Kena ikatolu ni ka au na via wasea, ni o sa iliuliu se italatala qase, mo italatala qase yalovinaka ka dau cakacaka. Au na tekivu ga mai na Esiteri. Haleluya. Na macawa mai qo, dodonu me vakayacori na South West, rogoca qo na kaukauwa ni Esiteri. Me vakayacori na South West Rally, me vakayacori mai Lawaqa. Keitou lai bose na macawa rua sa oti, macawa tolu sa oti, na DC na RC i Sigatoka. Baleta ni sa rau nanuma mai na veiliutaki me sa lai caka i Lawaqa. Na rally mai Lawaqa. Sa lai veitalanoa. Sa tu sara ga i cake na allocation. 500 vakacaca na allocation. Keitou sa veitalanoa, totoka kece na veitalanoa. Ia, baleta ga ni sa raica tu na tamata na 500 ga ya, 500 vakacaca. Keitou sa lesu mai na region, sa lako cake na kerekere, ke rawa ni keitou bose. Sa vakadonui mai vei rau na veiliutaki. Keitou bose na Rewa region, rogoca qo. Keitou bose, oti sara na bose sa qai laveta cake mai dua na ASP. Vakacava me dua na neitou lolo? Au tukuna, kua tale ni dua na lolo i ra, lolo sara ga i cake. Sa dua na nodratou Esiteri. Rogoca qo, au kaya tiko na tukuniyalo qo me bulai kina na nomu bula. Levu na gauna sa dau laga mai na allocation. O via rabacaka sara na nomu tauyalu, sa via suka. Rogoca qo na ka e cakava na Rewa region. Ena siga vinaka nikua. Keitou qai lolo. Se bera mada ga keitou se veivosaki tu ga. Tusiti, Vukelulu, lai sema na lolo ko biuta mai rau na veiliutaki. Keitou qai kana sara na Vakaraubuka. Siga Moniti sa lako mai dua na itukutuku. Keitou sa rogoca, sa veisau. Ha? Sa veisau na vanua ni lotu. Me sa mai caka ga i Nadi. O vaqo, se bera mada ga ni tou lolo vaka-Esiteri. Dua. Sa calidi mai dua na ka. Na Kalou e vosa vei ira na veiliutaki me vagolea tale mai, me lako mai Nadi, me mai caka tale i Nadi na macawa mai qo. Baleta na cava? Me lutu ga mai kina na allocation, 500 vakacaca, ni mai caka i Nadi, baleta i Lawaqa e levu toka na kena tavasa lalai, so kena faito lalai e toka i loma ya. Lai biliga cake toka. Emeni. Rogoca qo, ke o sa via suka tiko, tovolea na Esiteri, Tovolea na esiteni mo toro tale nomu tei, lota nomu taga. Emeni. Narewa region e qai davo i kea. Keitou request cake, Narewa region, Qase Levu kei Radini Qase Levu, keitou na mai lolo vata, keitou na lai gunu waini vata i Wailoloa. Keitou qai mai break na vakai. Na soni na vakai kei na iliuliu o Talatala Qase Nemu. Haleluya. Emeni. Bole tu, sega dua na ka. Keitou qai dabe i kea. Moniti sa kaya mai, sa gole mai. Emeni. Keitou qai davo na Tusiti me yacova qo. Sa veisau na allocation ki na 500 vakacaca, ki na 200 ga vakacaca. Vakasausautaka sara na Kalou ena siga vinaka nikua. Dua ya. Levu na ka e yaco tale na noqu vakatavuvale, au sa sega ni via talanoa, qai dua tale kena ulutaga ya. Dua tale kena tukuni yalo. Ya mada ga na lolo caka na Narewa region. Veisau sara ga na nodrau vakanananu na veiliutaki me gole tale mai Nadi, baleta na cava? Me rawa ni lutu sobu ga mai na allocation me mai 200 ga vakacaca. Emeni. Kena ikarua ni ka au via kaya tiko na siga nikua. Vosota tiko na cakacaka ni Turaga. Kua ni guce. Duri tu qo e dua na tamata sega ni rawa ka. Sega ni vuli vei ni yaga dou kaya, dou rogoca vakawasoma. Emeni. Baleta niu vosota tu, sa tukuna 15 vakacaca, sa via 16 na yabaki noqu tiko na ministry qo. Sega vakadua ni lutu sobu na neitou matavuvale. Na falawa sega ni oti, na raisi, suka, tawa tu ga na fridge. Tawa vakalailai tu na ilavo. Baleta na cava? Baleta niu sega vakadua ni vakacauoca ena cakacaka ni Turaga. Au sa kila tu, meu suka ga qo, au sa na suka tale ki na dravukasi kei na kanikani kei na vakaveitalia. Au sa qai dei tu ga na vosa ni Kalou kei na ivakavuvuli rau dau biuta mai na veiliutaki, au sa qai dei tu i kea. Vosota tu ga. Au sa kaya vei iratou na noqu matavuvale, dou kua vakacua, keu sa mani mate, mate o Radini, se mani yali o rau na veiliutaki, dou qai raici Talatala Qase Ilaija. Dou qai raici Talatala Qase Ofia, Talatala Qase Kula. Au sa kaya vei Buna, vei rau noqu gone yalewa vata kei Jacob. Baleta na cava? Baleta na isoqosoqo lotu qo sa mai lutu kina na vakaloloma dravudravua. Sa mai laveti au cake. Au na sega vakadua ni biuta kei na noqu kawa ena veisiga ni mataka. Ena ivakavuvuli au sa biuta vei iratou na luvequ. Keu sa mani yali, se mani yali o rau na veiliutaki, qai raici iratou na luve ni veiliutaki, dou muria tiko. Soqosoqo lotu dou lotu tiko kina qo, dou lotu vakadua me yacova na gauna dou mate kina. Baleta niu sa mai bula, au sa mai rawa ka, au sa mai kilai ena loma ni bai kei na vosa kaukauwa ni Kalou lutu tiko mai vei rau na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Kena ikatolu ni ka au via kaya ena siga vinaka nikua, ni ko sa mai liuliu tiko se mai talatala qase vata kei au, mo tamata yalovinaka kei tamata dau cakacaka. Emeni. Kaya tiko mai o Radini Qase Levu, sa vakarau tale qo meda wase. Emeni. Au kaya tiko mo tamata yalovinaka, kua ni bici wase ga, e na ka qo rau volia, keitou sa lako vata. Emeni. Biuta tu mai, yalovinaka tiko. Emeni. Eratou kila tiko na Narewa region kei na Navakai zone. Emeni. Lako mai na allocation na 200 vakacaca. Okay, tou lai gunu TV Talatala Qase. Au sa sega ni via lavaka e dua na ka, au sa kaya ga, teitei ga, cava ga iko via teitei kina. Dolava tu ga na seed. Vica ga na ibu ni madrai, keitou lai dabe vata i vale i Votualevu. Emeni. Oti ga mai na masumasu, Vakaraubuka, keitou mai sota i kea. Mai teitei vaka, mai cagina tu ena 200 vakacaca. Emeni. Au via bolea tiko ga e dua. Sa via rabocaka tiko na nona itevelu, Talatala Qase. ASP sa via viritaka tiko, sa vinakata me suka. Kua tale ni suka. Talatala se qase ni lotu, o sa via suka tiko, au via kaya vei iko. Rogoca na itukuni yalo ya, ni ko sa via suka dua na lolo vakaisiteri. Emeni. Kua tale ni lolo ko na lolo caca vukavuka lalai, kua, kua. Emeni. Ni ko tamata dau lolo tale ga, na lako mai vei iko na tamata yalovinaka, ko tamata dau soli ena cakacaka ni Turaga. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Na ka e sa cakava tu kina na noqu bula. Au tiko ga i loma qo. Keitou lesu mai Keasi na macawa sa oti. Keitou qai cici mai, sa kaila mai e dua e volitaki veleti tu. Koya sega, e turaga, e marama Nadroga. Talatala Qase, kele mada, kele mada. Hei, sa nanuma e dua na leqa. Keitou sa na levu ni tolu talatala qase keitou vodo tiko na lori. Ratou kele mada, e dua na ka e leqa. Qai tataro, sa kerekere, suka mai. Sa cici mai qo na weleti na ka me keitou kauta mai. Ei, sega, sega. Kauta mai nomu suka, sega, au sa vakarogo tu ga vua na nomu qase levu. Okay, mai. Vodo sara weleti. Emeni. Haleluya. Au sa mai kilai baleta na vosa ni Kalou vua na tamata qaqa ni Kalou kei Radini Qase Levu. Ena siga vinaka nikua, au sa kaya vei iratou na italatala, kua ni tou cera na sere tatou. E dua tani na ilumu e lako tiko mai qo, qo na ilumu e veiliutaki, keitou sa rai. Emeni. Au vakavinavinakataka na Kalou na ka sa cakava kina noqu bula kei noqu matavuvale. Au sa lesu mai valagi, lesu mai Australia vakarua, na ka ga e cakava, mai rawa tiko kece ga e loma qo. Luvequ ulumatua lako i Australia. Emeni. Oti ga e tolu na macawa sa tu tale i Viti. Ei, buna, cava sa yaco? Sega, au gade mada ga mai, mai laurai vakalailai na serequ. Oti e rua sega na vula na siga qo e lesu tale. Na ka ga e rawa ni cakava, o cei sauma? Sega, sa sauma vakadua mai na kabani ka. Emeni. Ke o ka via lako, uqeta e dua, ke o ka via lako. Io, tovolea na lolo vakaisiteri, o na qai sarava, o na qai raica. Au kaya, io, sa lako Australia, o tamamu tale ga na lako i Niusiladi, lako Amerika, qai vakatinitini Jerusalemi. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Vakavo, haleluya. Ke ko vakanamata tiko vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Au bolea kina e dua na taciqu. Dua na italatala qase, dua na ASP. Dua na italatala, dua na qase ni lotu. Sa via viritaka tiko na tauwelu, tovolea na lolo vakaisiteri. O na qai raica, ko na qai sarava. Tovolea mo tamata yalovinaka, dovia, wasea na kemu. O na qai sarava, ko na qai raica. Ni na wase tale ga qo, keitou dabe na zone, mai wase na yabaki sa oti na Saravi zone. Emeni. Mai Calinidi tu ga na tolu na worship, tolu na zone, tolu na worship center. Qai cava na yabaki sa oti? Sa walu vakadua. Emeni. Au kaya sara vei rau na veiliutaki. Qase levu, radini qase levu. Me sa wase. Emeni. Wase. Me yacova mai nikua. Keitou sa mai wase, ra wase kece ya. Ratou kauta kece na system vinaka, na ka kece ratou na saravi. Na system ya bau tagi tale toka ga na siga vinaka nikua. Ia oqo na vakaisonu sa vakasystem, so tale ka blueprint rai, baleta na cava? Ni ko tamata yalovinaka ka dau rerevaka na Kalou ena siga vinaka. Same 55:22. Biuta vei Jiova na nomu icolacola bibi kece ga. Ena dau tokoni iko ko koya. Ena sega ni laivi ira na tamata me ra vakaveitaliataki ena dua na gauna. Ena siga vinaka. Au vakalusia na qaqa, na cecere me nona tiko ga ena siga levu vinaka edaidai. Vakasausautaka mada na Turaga ena siga levu vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu, Jeremaia 17:7. Kalougata ga na tamata e vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga ena siga levu vinaka edaidai. Vakasausautaka sara na Turaga ni da na kidavaka tiko na nodra bula na Nadi Region Youth ena mataka lailai vinaka edaidai. Dua tiko na meke vakayalo vei keda ena siga levu vinaka nikua. Na wekaqu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na keimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca kina na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na bete, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Rogoci Viti mada meu kaya, i tukuni ni vanua rogo vaki mada sa kele tu a waqa ka ro a taba na veisau e muria qarasa mai wete a tau mada. It's about time that you talk about your God. We've been talking about the other things, but we don't want to talk about our God. If anything you want to talk about, talk about your God. Ke dua na ka mo veitalanoataka, veitalanoataka na nona Kalou. Kena dau kaciva. Jiova na Kalou cecere. Sega tale e dua na lewe rua ko Jiova ka dua. E toro vata mai, ka mai laveti koya nikua. Ko Jiova na Kalou cecere, sega tale e dua na lewe rua ko Jiova ka dua. E toro vata mai, ka mai laveti koya nikua. Ena mai laveta ka kaila, na mai meketa ka vagita, na mai masuta ka kaciva na Kalou na cakacaka na wele. Ena mai laveta ka kaila, na mai meketa ka vagita, na mai masuta ka kaciva na Kalou na cakacaka na wele. Haleluya. Vakasoso mada ga vua na Turaga. Vuki mada ga vei koya toka yasamu. Lululu vei koya, qai tukuna vei koya, se bera ni oti tiko na soqoni. Haleluya. Vei kemuni kece sara na dabe tiko na bus stand ena siga levu ni siga nidai, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei, yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Niu rai tiko ga ni caka tiko na soqoni, era sau, era tap tale tiko ga na vanua ra dabe tiko kina ena siga levu ni siga nidai. Vuki sara vei koya toka yasamu, qai tukuna, bau madua ni ko tikotiko ni soqoni ena mataka ni siga vinaka nidai. Haleluya. Kidavaka sara tiko na nodra bula na cauravou ena mataka ni siga nidai. Vuki sara vei koya toka yasamu. Can you please clear the dance floor? I repeat, can you please clear the dance floor? Na Kalou e takosova iko ni ko vakasaqarai koya. O koya e takosova na nomu hunger for him. God comes to you because your hunger, your zeal, your passion. Amen. Until people speak, then you know that your arrows is reaching where it's supposed to reach. Ai, tu cake, tu cake, tu cake. That you're supposed to be. Vakavakarautaki iko. Hallelujah. Make sure you get ready. Make sure you are ready for the celebration of what God can do. High five mada vei koya toka yasamu. Mai, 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 mai. High five mada, tu cake mai. Ho! Mai, laveta mada. Ho! Vakarautaka nomu bula, haleluya. Vakarautaka, vakarautaka. Tu cake vata kei au, vakavakarautaki iko. Ai! Musuraka mai na vanua iko turi tiko kina. Haleluya. Kidavaka tiko na bula na veiliutaki ena mataka ni siga nidai. Ho! Mai, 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 mai. Mai, lade mai, lade mai. Mai, mai. Haleluya. Kure mai. Oh. Nodaru itavi ga na vakavinavinaka, nona itavi o koya na sauma. Come bless the Lord with me. Oh. Let us exalt his name. Era meke ga na tamata vakabulai.